Adi kok saji? Perkosa mesti. Eh, nanti ada cewek motornya tembem gini lah. Mamanya selalu sentrak. Ih, kayak. Ih, pané. Aman mulus tuh cara pancan, kan, iya, dia kan kalau bos lem kotor, masih ada. Masih ada training. Cewek apa gini nih? Hai, cewek. Hai. Wih, ini emang kurenan, aku kusa jepok sama. Hai, cewek. Hai, cowok. Ih, nyanyinya keles. Itu nyanyi di sepon gitu. Bedawan pakai ngigal baju kutang dia. Dia baju kan? Dia baju kutang. Doang, doang. Mun bekutang baju. Ini dia perwatan. Nika ya botak adu samaan. Eh, perwatan. Ini udah pada kaki aja, Bre. Kecek mangsak. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu tukang jahit, ya? Saya bapaknya mau mati. Eh, kok tahu, kok tahu? Dinga aja bunyi. Bunyi Gianyar Lisayan. Bapak cang mau matai. Di mana, di mana? Hai, cewek. Hai. Bapakmu tukang jahit, ya? Kok tahu? Aku ingin ngobras bungutmu. Ah, dia obras sih. Ini kenapa aja nggak ini bapak di panak kaki? Ini nggak panak ini. Ini langsing, Cak. Apa langsing kalau jalan ketumpung, ini nggak dia rasa. Daripada aku kena jalan berempat. Bu gigitan gede kok kan sare. Adi mesare. Halus nih mekola. Kola. Bahasanya bu, bu, bu. Nah, bu, bu. Nes nih, nek telepon bu. Wih, nenek ini apa? Ini main cacing. Ini serobong jerimpan apa? Oh, dia baik sih, dia pung cang jalan. Ini duduk. Tuh. Apa? Keken dong, Mak. Sigit kompor. Aduh. Apa, eh? Apa aja apa nih? Patuh. Patuh. Aja apa, eh? Ijo. Si pedi-pedi. Patuh. Patuh ijo. Patuh aja. Apa lagi? Patuh hanya jatuh. Potongan belentek ini paling sih misi kene. Kene aja. Ayo nginep wong galon mungkin. Iki lho. Akan ada galon misi keramik tuh. Benar. Kan mungkin. Ya. Nah, ini galonnya. Galon. Misi keran cenik. Ayo misi keran nih. Knalpot Vespa. Cenik, cenik mau bedel. Pa, pa, pa. Ini mang bedel ini dulu nanya-nanya. Eh, bang, bang, bang. Jangan ke. Jangan buat bulenan. Apa tuh? Kalpana. Eh, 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 adi bisa tahu keranci cenik iki lah sini. Oke. Kan tuh dengar kita sini. Diperkirakan seperti itu. Eh, aku udah kuning. Apa yang adu-adu jak méméné jadi. Kejangan panakné jak méméné. Ajak i dua kali gaé bisa ngono sing bagi kali gaé. Ih. Ben wani kan ke mémé ke dadongné bareng aku. Bisa kurenané rene megamel sih. Bang yang keluarga nyigel. Man yén cara mancingé pang liu mangan bé. Nah, itu. Yén angon pancing apa sih man bé, yén bes au angon sih ngebrese. Bisa aja. Eh, panak ini nomor satu, nomor dua, udah ngigel benar. Nah. Ini kan yang nomor dua nih. Nah. Bapaknya udah. Tadi mantri. Ini udah di mantri, kan ada di dokter. Hah? Jadi pasien nggak mana. Kalau si nawar enak, mulai Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Eh, alpaka guru ada nih, Jan. Adi gitu. Mau lingsir caca lewat mara di telun. Adi Nggih, sing dadi, dong, sing dadi. Orang. Dadi, kena ulang, ada. Agus. Agus tapi. Agak gundul sedikit. Gusti. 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 Hah? Gundul sedikit tapi indah. Ah. Kita indah cara sebut perit. Ini cang banget. Durung pupuan apa? Ketundung rarung mantri sing ada cang dadi mantri. Raden Mantri. Oh ya, anu mantri ini dari cara bekecot mungutnya. Anak saja mantri ulung di dukané mau kopelan mungut. Bakso, bakso apa? Ada judulnya. Judulnya Ketundung Rarung. Begitu nenek dia. Eh, bisa begini. Hah? Yuk, yuk, duet, duet. Ayo, cewek. Kalau penyanyi satu orang namanya apa? Itu orang-orang cewek. Satu orang. Oh. Solo. Berdua. Duet. Bertiga. Trio. Berempat. Kuartet. Kalau berlima. Meceki. Ada meceki. Ajak lima belum meceki. Iya, ajak liu, ajak liu. Demo. Iya, ajak lima, five ten. Oh, five ten. Ajak enam, pantat. Eh, Bang. Bener. Jadi ini cari reuni jadi ini. Di Banjar Penyembahan, Banjar Penyembahan reuni jadi. Bila ada drama bareng. Drama sadang alih. Berarti cicak dua ini sisan gerubuk drama ini. Dadal canggut ini. Sisan gerubuk. Kekene, kekene, kekene. Kekene beda dua. Kekene, kekene. Tadi cara elder. Kekene. Cara elder layah buatnya. Tes dulu ini layah. Sampai. Ada nyi ampetnya. Ya, ya, gede, gede, gede. Nah, nah. Anu lah gede nih, apa, apa, apa? Iya, gede. Eh, yang ragane bagus, yang jegeg, rayun nak yang. Rayun mungkin. Rayun. Nuli gedene rayun sumpah bocah. Ada nyi kalau raunya. Rayu, rayu, rayu. Adi wis lesan-lesan gitu umur panak ini. Orang rayu rayunan. Bodoh lah. Dora ya kena yo. Apa sih orang munding tuh gitu. Tapi sing dia lah kepanak nih kayaknya. Kayaknya lah mundur gede panak tuh memang nyelik-nyelik aja. Aduh. Ya. Ada beli geminik. Ada Welin, welin. Ada beli gumine panas gati. Yo, mantap. Sing lemane beteng masih angkat. Yen masabut pasukan malapet. Yen melalu yen rabot buyut. Apa buin lagune galak-galak, yang memilih maidahan nyai barak. Suba tawang lagune galak-galak, lumasare macana bawa-bawa. Lagu jani bumbutne bujuh-bujuh. Kacen lana lagune idang. Nanging beli dini sing sayaga. Karena kaping sasaran lagune mugu. Tiang dada bareng cang beli. Kal dampingin pang sing maejohan. Tiang dadi munang cempaka demi. Iya, di Cempaka. Wih, ini maru Cempaka gelonok. Adi Cempaka fashion ini. Cempaka ini. Ini fashion show dah ini. Cempaka gelonok mentik di HP ini gini, gede. Cempaka. Cempaka. Nek limo, nek limo, Cempaka. Adi Cempaka cara patung Saraswat. Ini. Ya, ya. Ah, Cempaka. Ci, ya. Ci deh, ada. Ah. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Dangap-dangap ya. Maka bernya dadi bangkiang adi. Dangap-dangap. Wong, wong, bas gede punya Cempaka. Ayo, ayo. diadap nah. Ngoyong Cempaka di sini, ngoyong. Ngoyong dari ada bangsa. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Dangap-dangap. Beli dangap-dangap. Eh, ada orang ini. Eh, penting mana ini? Tadi lah meser mana ini, jadi. Jangan dangap-dangap merampungkan. Maksudnya? Mokoh gedé gini berapa? Sentrat kan nama dangap-dangap. Oh, sentrat, Mama. Makeber nyelekep di bangkiang adi. Lah. Tapi berisik gitu. Dangap-dangap bawangnya kan masih kuning. Ah. Cuma makeber ke kayu lén masih gitu. Makeber, makeber. Makeber nyelekep di bangkiang adi. Ah, bung, ogar. Ayo, bung. Semangat gén, Bek. Ganti, ganti, ganti. Mamane jadi mamane. Jadi. Yén tiang dadi punyanto. Ini Cempaka sing rongkeng. Rongkeng. Cempaka ini bahasa enak. Bon Cempaka bon saya. Oh, sing rongkeng, sing rongkeng. Rongkeng, rongkeng. Yén tiang dadi sundesa rongkeng, apang galang. Tapi yang kencang nu igal ini. Tapi kurang gaya sing rongkengnya. Mana kumus rongkengnya? Nah, pinggiran. Ini pinggiran, Dik. Dik, Dik. Nah. Nah. Tunda, Dik, tunda, Dik. Nah. Nah. Di tukang pukul. Nah. Oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong, oyong. Ci. Wow. Oyong, Yan, oyong, Yan, oyong, Yan, Yan, bulesang ibu nih, Yan, Yan, Yan. Ayo, Yan. Anu, stroking, oyong, anu. Stroking. Beli kal dadi tukang kompani. Jongkokin kecirin ban spritus. Klecis, klecis. Sing semangat. Stroking. Kurang power. Stroking oyong. Jadi oyong. Tukang kompone nih ngeredak. Iya. Ya stroking ngeredak kan mau pras-pris lagi gas. Tapi yang celana sing cocok aslinya. Kan harus punya kita nih. Karena tukang kompone kurang power. Oke, oke. Klecis, klecis, gitu. Biasanya jongkokin, kecirin ban spritus. Cara, cara Bandung imang no. Dadi punyan gedang. Ayo tiang dadi i punyan gedang sama kuali. Nah, bener. Bener, Ibu, bener, Ibu. Punyan gedang California. Punyan gedang. Punyané ini buahné liu. Nah. Eh, punyan gedang. Ah. Sini aja apa? Beli kal dadi celuluk nengkleng. Celuluk nengkleng. Celuluk. Bedang punyan gedang. Punyan gedang, celuluk nengkleng. Dadi layah celuluké. Halo, mamane. Apa? Buah gedang. Ken. Woi, apa celuluk sama buah gedang? Pada mana anda celuluk mama nyonya memen, sang? Udah bercaplok yang gue panak. Ini mah, aku mau pegang ngajak model, mau ngawak. Oh, gitu. Sing bebas, mara, mara poké jam, wé, naé, men. Jadi mangga kang nas nih nyembet nih. Jandingnya mang masih bagus. Lu orang nas, mau di sini bagus, di sini nas. Halusan, Dik. Apa? Tekok. Dia ragu. Ragu nih, nih. Iya. Makanya ragawan. Jerenak istri. Cocok, cocok, cocok. Cara bojong mau Prado, cing. Cai. Cara budan nil muti. Mapang saya nih, nih ajro, ragu drama. Drama mesti ngadu ngalih belajar di ajro. Jerenak istri tiang idawa.